Kristo amine ngage abang buru ani barme tunglung. Atuk yachuk Isoram paya lincho hoge malangam Jai Jisu. Hoge bangpang sulu alu ngage viewer satange nulam himpu Diwali hedene. Ngulge Jisu Kristo deribu John chapter 8 verse 12 lo ngulam bingpadu, ngu gangda gangte niaku ge hungto hela. Sulu alu si Diwali ngulge Festival of Lights. Ngulge hungto ge sodgu alu, hungto alu. Ngulge Jisu kam hungto hisab be hapa, kane ungra lo dobu alungam ale jabe kamu dugu be hungpan. Ho kariang be sulu alu hiye hiye ngulge soge alu susam, soge soku nirku susam, sodine ngulge especially ngulge Diwali, Deepawali sobu atange nulam ale jabe serso jabe dotuka, hoge Isor ge hungtonge nul lega be dobani ka hedene. Ngul bangpang si Christian alonge ngul hungto ain be dodugu be dopa. Hiye pap sab hisab lo kane ongra e dobu e malam kamu dugu be ngul hungdugu be dopa. Torch light e kam kane ayu ho, ngul kane rini ngule torch e light e hungmudu. Ho kariang be ngulge atu ge sanggu kam heke hungmudugu be dopa. Ho gu be sulu alu se soge Diwali alu si seke meaning jakpa. Hema di hetang mu agung yachu ge bingpa se si sulu alu ngulge derebu pota loge. Sulu alu ge derebu pota atuk cho pori name ngulge Raja Solomon ge likhinam kitab, Wisdom kitab. Wisdom hename ale karu chingniu nam. Ale karu chingnam. Hoge soge kitab loge hogu chingse dopa atuk yachu ge ngulge soge Wisdom kitab lo ngulge Jisu, ngulge Ishore soge likbu, ngulge soge Wisdom kitab likbu ge agam loge Ishor ge mangnamam he gyoling pa. Mige mangnam sisi Ishore mige atu ge somoi loge ngulam katam pa ho lingpan hoge, hogu derek bu risenge ngulam bingpadu. Jaktang bu risenge, jaktang bu gyosenge, ngulge Ishore ngulam bingpadu. Hogoin riterin, hogoin sangcha so sangterin. Hogu be daram malang loge ale yachuk bue ngulge pa, hoge asa ge daramam tema be, rima be hala. Sulu alu, nul niru jak be donang lokam, ngage agam sam te tula nul do tu hela. Niru nam. Hogain be ngule niru du. Ngulge niru nam si kitab roko loge tangmo. He mapdi ngulge ane abu am kam atu ge niru nam e dopa. Kegune mangdu sabu sane roko tak niru bue. Ma, jaktang bu niru name ngulge Ishor loge paidu. Ishor loge narak nyudu. Hogu be Ishor gam tebu e, Ishor ge rinam ain be ribu e, he niru yachuk pa ngulge girja gu be. Ishor ge agamam tetula dobu e. Hogu be, ngulge hakam gu decision nase dopa ngulge life so, hogoin be sangten, hogoin be riterin he, Jisu loge ngul nadugu be dopa hela soge kitab ngulam sulu alu ngulam bingpadu. Hoge he tangmo, niyam bingbak rini, hogoin be jakteng jabe bingbak dineri ma, hogoin be niyam jajing madune. He jakteng jakbe, niru jakbe bingbak dugu be, Ishor ge agamam ngul te dugu be dopa, Ishor ge bingnamam ngul pori dugu be dopa. Hoge hakam gu ale karu chingsiam, he ngulam chingmu terin hala. Hogu be Ishor ge agam loge, hogu bangpang e lingdu, Ishor ge niru nam loge hena. Mige agam enam si atu ge niru nam na ai. Hoge ngulge soge kitab bingname, soge kitab sam mikar tu hala. Soge kitab hiname, ngulge ale karu chingmu nam, chige, chingku nam sam nu mikar tu hala. Hogulo ngule mipa terin. Ngulge Ishor loge ngule narak nyu terin. Ishor lo ngule mipa terin. Hogu be Ishor ram ngule hamesa mane ngule alu lokiam. Ngulge atu ge sinam goda be Ishor ni mikar dugu be dopa. He mige mipa nam si ngulge ale karu chingnam ge mipa nam pa. Ngulge niru nam, ngulge niru nam mipa nam sisi Ishor ni mipa gulokam ngul niru terin, ngul pacha kuram. Hogoin be gyo terin, hogoin be riterin, ham kam ngul ching terin hala. Ain din pori nam sisi, ngulge derebu Paul ge likhi nam. Sulu alu ngulge derebu Paul, ale jabe ngulam bingpadu. Ngule bangpang e Christian ni atang e sinam lo ke ni e sikulo kam ngule niba niba jak be lukuri ni ngule ale ja be pratnam kam mama be ngule samam ridu. He mabdi ngul ge halo ge mangnam sisi sikibu atang e hogoin be doterin. Ngul ge Jisu ngul gana lo ngul gidap ngule bingtam du. Kristo sini kun, Kristo gurap ni kun, Kristo lukude hakar teri kun hala. Hoge lukude hakar made so. Ngul ge sikbu alung e hogoin be doterin selu alung ulam bingpadu. Derebu Paul e ngul ge Jewish ni atangam sinam lo ge terap niu terin ri alu lugulo. Ngul ge gam lo ge terap terin, terap terin, terap terin, alu lugulo terap terin, gurap terin hala. He mabdi ngul ge Jewish ni atangam kulu ge hogoina jaktang jabe ngule terap niu terin ri, terap terin ri, ngul ge gurap terin ri alu lugulo. Jisu hama deso, ngul ge mangnam sisi, alu lo kem ngul girja lo, Jisu Kristo sini kun, Kristo gurap ni kun hoge, Kristo lukute hakar, mi ge hakar ma deso. So ge ngul ge sikbu alung e terap terin ri. Hogoin be doterin. He mabdi, so ge confusion, ai, ngul ge chingse, chingma nama aga dopa. He mabdi ngul ge deri Paul sulu alu ngulam bingpadu, nul ham lungsa lungsa mangma be. Hiye terap terin, hogoin be terap terin, terap niu terin re, ham mangma be. He mabdi Jisu Kristo ge sinam la terap namam ngu nul katak tu hala. Jisu kam ngul ge seching ge nipa. He mabdi atu ge derek nam, atu ge derek nam mane atu ge Isor ge atar lo ge, Isor ge derek nam lo ge, mi ge atu ge yajal lo ge mo Isor ge dere bu yajal lo ge miam terap bupan. Ho kariang be ngulam kam sikbu atang e hedelo gurap terin, hogoin be gurap terin, gurap niu terin ri, hamang ma be Isor ge sinam la, mi ge sinam lo ge terap nam sam nul katak tu. He gu be ngul ge mangjang malang sisi, mi ge atu ge terap nam lo ge hala. Jisu sipi kula terap ma lo kam, ngul ge girja kam doram. Mangjang bu am kam doram keje. Ho gu be mi ge atu ge sinam lo ge terap nam, ai Paschal mystery. Sesam, ngul gu be agung ya chukpa, ho ge ngul ge mangjang nam. Ho lo ge ngul ge mangjang si do panala. Ho gu be ale ja be Jisu ge sinam la terap nam sam katak tu, ham mangjang tula dotu, ham mangjang tula dotu hala ngulam bingtam tu. Hege dobu e ngul sinam lo ge jaktang ja be ngulam bingtam terin. Ho ge Jisu e ngul ge secheng ge ni kam, ni je kam, ngul e Isor e miam anya mang palai, miam atar saka jelai. Hogu bangpang e hogu atar malang e mi ge atu ge ku nitum ku akin Jisu Kristo ge lalo jipane. Ho gariang be miam mangjang bu atang e, miam, mi ge aming lo ge girja ribu e, ngulam alu logu lo jaktang jai be atu ge sinam lo ge terap na main be. Ngulam kam sinam lo ge terap muterin, ham nul mangjang tula do tu hala. Ho ge ngul ge om din porinam, sulu alu ge ngul ge gospel lo ge, niting aku tingtang nam, ngul ge Jisu Kristo ge ham tepa terin. Ngul ge ariang gu nime do nam. Angu gu di ngul ge pacha, ho ge asa angu gu ngul ge niru bu pa. Ho ge so ge kitab lo ge ngul ge Jisu Kristo ngul ge nime nanam ham sulu alu ngulam bingtam terin. Ngul ge ni e nime nari ni hedigu party sodu, ngul malang e chingdu. He mabdi ngul ge Jewish ni e nime nari ni, he ngul ge nime nadi bu e, niga party e nime doku lo angcho terin. Nime nam napi la hakar made ho hogu kam soram. He mabdi nime nalai la ha chirikuni, hakam gu party so se dopa, pataka ke mase dopa, hakam gu ngul ge dese tangse, hakam gu peku pa, ham daterin, ho ge nas gana sorak terin. Ho ngul ge so ge situation sisi keche katu. So ge nime nabu am kadu gu be, habu e ngul ge angu gu ngul ge pacha bu dene, nime nijer, ho ge angu gu ngul ge niru bu nijer. Total e ngul ge ariang gu do panala. He mabdi ske ngul ge nime nabu e, nime nadi bu e, atu ge nime am natula hakari ho migu ayung panala. Niba niba hakar ma be, mige niniak niniak jabe chui chui be ha panala. Niniak niniak jabe hari ho, so ge pacha bu nime ne, atu ge light am, Atu ge emeam ngul ge asa tel bangma be, leming kya be tel bangma be, ham hungrium kula mali yukdung pan hala. He go be mali bingname aya ngul ge nimena budi ya tanu rai ja, chiming rakap ja, ya niniak niniak ale, chui chui ale, ya mangram pahala mal yukdung pan. Hoge asa telam kam bangma be, atu ge hung hung to am kam, atu ge eme am kam, hung nyu guma pa. He mapdi so ge nirubu atange leming kya be telam ge panala, bang panala. Hoge hedi gu ayung jekam male niniak niniak ja be chui chui be puyam gyomin sutula male soge nime nabu niam kaya dung pane. Hoge achanak ayu kane ho soge nime abu e atu ge nimem nalai la ha chirikuni, ha kan lai ha chiriku atu ge namam ha chirikuni, party am sorap rikuni, soge pachabu nime atange eme am kam dokuma, telam kam dokuma be mal pacha ain be yubdung pane. Hoge hedi go achi achi jak be kokangam guk pane. Ngul gu be kam ariapam mukuk to, mukuk to hala. He mapdi soge raja bingname, nime nabu raja bingname, nul pacha pa, ngayam ngam ni, aya leja be kaya dung mapa. Hoge nul ge telam kam, ngam ni boring jak be mang pane. Hoge niniak niniak ja be habua, nule boring jak be mang pane. Erep susam ho mokuk ram hala. Hoge nirubu atange, nirubu atadi, asa telam kam dobu atange, ale ja be atu ge eme am hungmu laila, lekin jak be kapa min supan. Hoge raja legelo, ale ja be soge nime na namsam, nida party am sopan. Hoge niting loge, chingse si seke pa. Ngul ge Jisu kam keche hadung du. Keche ngul ge last month of our liturgical year. Ngul ge soge maina loge December loge ngule Advent season am sorap terin, Christmas season e haterin, Christmas ge new tam haterin. Ho hama de so, hogoin be Jisu halo kam, hogoin be doterin ngule. Soge nirubu nime ain be doterin rima ngule, pachabu ain be doterin. Atu kusi jabe dobu, atu kusi jabe mangbu. Hogoin be. Sulu alu ngul ge Matthew chapter 25, verse 13 lo ngulam bingtam du. Ai, katu. Ai, katu, ale jabe katu. Nul ge i abu e, hedilo haterin nul chingmat ge. He mapdi ale jabe miam kaya tula dotu. Yupkuma be. Ai, yupkuma be. Ham nule sepe kuma be. Nu ale jabe miam kaya tula dotu. Nage abu e haterin. Ale jabe atu ge nikbu am atu ge nikam. Ale jabe derek jabe dotu. Mukuk tula dotu. Ham yupkuma be. Hala ngulam bingpadu. Hogu be katu hename nu watch. Katu ale jabe kagap tu. Hogoin be hatirin nu chingma ke. Hedilo hatirin nu chingma pa. Hakam tarik ho hatirin, hakam gonda ho hatirin nu chingma. He mapdi nu ale jabe dotula ayatu. Ho kariang be sulu alu soge, kitab loge, sulu alu ge, derebu pota loge ngulam bingpadu, nu geju jabe dokuma be, sepe jabe dokuma be. Nu ale jabe ania jabe dotu, ai planning mapila hatu, leming kya be, nu tel henam si pratna mapila hatu. Haterin, jaktang jabe ngul ge Jisu e hakar terin. Ai, he mapdi, hama di so ale jabe, ania jabe nu dotula dotu hala. Ho si sulu alu ge, ngul ge, derebu pota loge chingse, hoge mbalangam paya lincho, hoge jai Jisu.